Kuule, kaua see kestab? Varsti saab läbi. Varsti või? Jep. 8 tundi veel. No nii, mis on siis on nüüd maas? Ei muuda! Eesti pinnas! Minu jalad on juba märjad, mul pole põdeda. Võta kiirkuna! Võta siis! Imestame seda Eesti pinnas siit! Ta edas on nagu nii märjaks, et tärde võtta! Pole mõtet kohe või näha! Tahtsid juba selja, aga märjaks teha või? Näed, ma läin käi! No, miks sa tiirad isegi? Oi! Ma olen märjad küll. Nii, palju meil aega on nüüd läbi tehtud 2 tundi täis või? 2 tundi saab 6 minuti kõrra. Oh! No kurat, talvesta seda oli kerem juhatele peale. Jets, märts, käes on märts. Ova! See? See on kõige märjum koht. Peaaegu. Noh, aitab küll. Punkt see on 22. 22. Viimne taks. Saame ju koju. Ja see oli meil järjekorras 8. punkt. Kes ennem saab? Ote veel, see oli nii lahe. Lumi! 45, ota. Yes! 5, rekord! Yeah! Nii, tagasi! Now what? No, mis tunne on? Väga hea. Vaatame. No, 50. Me oleme vist sookesest üle juba. Lähme siia poole minema. Siin 50 punkt siin samas. Jah, selgusid. Ja see on meil läbitud punkt number 10. See on see purre, jah?
Purde nii, üle purde peab minema nüüd. Peame siit läbi soo panema. No, kui ta on? Kui pool? Siin jah. No, siis mul oli õigus. Yes! Niimoodi. Näita uuesti. Siht oli õige. No, meie järgmine suund on see. Viis tundi siis praegu. Tore. Alla üle. Lähme siit ümber tipu. Ümber tipu. Kuulutab seda, et kohe tuleb. Vaata võt. Punkt see on? 46. Kõige õudsem vahema. Nii. Tagasi, jah? Tagasi. Kui läheb mööda siht edasi? Minna. Ööd sahid. Nii, läbi, sa räägi mulleid. Mina, mulleid, väga lahe. Väga lahe, kogemas väga lahe. Tule räägi need mulleid. Kuidas oli? Nagu kunagi... Nagu lumme lasta või nagu... Nagu kunagi jõudnud inim... Võimete. Organismi võimet või nii jalgu, kui ma tean lõpus teinud. See oli esimene kord. Ma teen hoopis teist ala. Antima, kuidas maitse? Ma olen sõpru seda võtavad, võtta siin mõelda. Mulle ei maitse. Kordasin, ma kuna varem meitsin. Ei maitse, kui läheks nagu alla ka, et see oleks päris hea. Mulle on pihikene tuts. See valge siin ei ole. Ma ei unustanud, ma pidin sulle külla tulema. Ei ole, jah.